Karbi lo Charlie asong mate KS Inglong po Central Executive kan hinia Parman Bangpu Kangwai. Dolong men kiru braya jogra ratum kisung kacetong na. Traditional village court Anisia Parman seke kipipon. Folonia long Karbi Film Society aru kesengpon. Kardom Neli Berta Thambang Sompro Singh Rompi. Afrangsi North East Karbi Live Kelangarat Don Afan Kardom nang pajirik lo Kardom. Tante pini arsik jitla pen sot daga Abirta nonang ton pen arjikta. Karbi lo Charlie asong mate KS Inglong po Central Executive Committee ningkan suri hinira engkoira ketom ningkan suri hinira engkoira po mate ningkan hinia Parman Bangpu Kangwai. Patumi bosika ciklo ni paing koi rasir cap arni diporong sopialong kedo rong ni hangalong Karbi lo Charlie asong mate KS ningkan suri hinira engkoira ke thompen engkoira pho mate ningkan hinia Parman mei pura pen kongchun bangar pukilik ajai mek kapaman po Bangso kiligalong mei puang hoi kache pate pon lakia abari mei pu thang sing timung lapen mirjengkro apen thu kongchun bang ang hoi kache pate pon lakia abari ma kongchun bang buddho terang Barnabas kiling lapen George timung atumsi kache pate padupon Lason si Karbianglong adang pi kadogawe haro istira thok nerkep KSA branch committee atumpen bangso kilikalong vote nang jogtun lapen kadogawe vote aphai lake pharo plira thoksi ando pusi Abirta kribdonlong Lason si arni kang samapor vote jogpon patangsi puthot kalakha padopon si ningkan surihinira engkoira kethom engkoira pho mate ningkan hinia Parman afan meipuang hoi mirjengkro pak pharo hinira pli kebra sir keba vote pen chepahai ponlo lapen kongchun bang ang hoi ke chepahai pon lake George timung pak pharo isira pak thok sir keb a vote pen si chepahai ponlo Lason si non head jong KSM mate Karbi lo Charlie asong ame phukimi mirjeng kropen chephai pon det api pherang kya tum ka jo hut nang chithan do na tengke neli me phukimi chari pon nate neli afrang si ke klem pon ji lake Karbianglong arar tumakar I autonomous state mate hemprek kang thim mate article 244A apan si sai klem pon po lapen hinia bangke Karbianglong ar lo Charlie amo papi olang apot si Charlie anathu sitame un an pen ke kapaprang pon ji apan sideng pon po pusi pherang kya thengno lam the chipeklang pon kudamlo te ini cerong dolo dasi ini cerong bualong bangke ke hai bule ini cerong ali lak bangke ili tum kupne son ke claim akimi with new ideas halabang so ke hai lo nilile kai gali lage laben ladak nak kedo doan kedo kabe members atum kanghon kedo ajone halabang so halo ke hai lo kanghon si ke hai lo आगे थे नाई बांगे लागे इली तुमके कदो बेटा चीनी निंग जी हेम्प्रेक फानालो इली तुम कच्चे सोंग बांगे पंगतांग निंग लासोंग मोंग बेन इली तुम आखे लपे इली लोंगरी कपकलार जी फान हाला बांगसो आके मांगलो कदो को बेटा दो को लबेन non मार्के एजुकेशन anak untuk kiba Karbianglong lo education kiba bang environment bang hengno hoy son teklo lasi as a student organization il tungke kese bina apot ras education kapang thu along claim dia abang along bangke nil tum first priority bang nang mantu really Karbi student association man de kese nglong pho a branch atokani pen kewang pini laso Karbi student association election along na chapate dun lapen kenam tangani busitame KSA phan kaike mata karjap thip claim bang phi KSA a branch lapen sub branch lapen unit thata nili ninga kong pen nili choro iglo pini nili phan lason lapon ongdung avot pen nili phan KSA General Secretary Rapaman Apot Chororo. Thank you very much, and also I would like to thank all my classmates
during my universities and during my college days, and I also would like to extend the election commission. Pini lason me bun me pen naso election conduct contact kot alang lagi thana chorolo lapen advisory board thana chorolo lapen nilipan pini branch president secretary don thana nilipan pini lason bo alang itu madore so bona people nilipan na people nilininga ko men alang itu phat chorolo. Karbi Anglong Dipupen Pradip Rangphar report Northeast Karbi Live. Tata pini adun thu arsik jit lapen akinang soda birtan nonang ton pen aljikta. Traditional village court Anisia Farman Seke Kipipon. Lakhain koi raphon nilip MSC constituency ke parlo Koilamati Arlong Rupat High School a Hemalong patumi bosika chikloni phain koi rasir cap arni nilip Karbi Rangasar ame Koilamati aro atom patir piponsi Arnisia Farman Seke mate workshop kang nipon. Pinpur mekedam tang phaikunia chiklo ni phaikre nerkep ningkan pharukre sirkep raphokep rapli aningkan phailakha nerkep ke thom pli ke thom governor ahin pen approval kipitang mate aprang pen rajakong ke thotang 6 schedule to the constitution of India alo along kisungpon paragraph pli arlo sa paragraph pli ajakong NC Mikir Hills District Council ahin pen chunsi village council apen traditional village court ajakong rongasaratum chelonglo Lasana Jakong like a tribal area pu kehok 6 schedule to the constitution of India ketok under paragraph isi atenglo lapen district pu aphan isibetlo bangso kang saya ke claim unji lapen Karbi lapen rengma Garo Khasi Dimasa Kuki Tripura Angbongsi chingsai unji ajakong dolo Lapen village court along kang sai aron ke tokjir pen record kibi kenang sot ave biberat tame sitame village court pen subordinate district council court aphan report ki pia huta bangke ke tokjir pen pinang kok tahai kalitangte koloma ke joy alingle claim data chok village court along ke thaba kes doan kang sai ke pajut apot am sitame appendix 1 of formal long si bibet nangji pusi than pachinipon Bangso seke ki pipon along kapatir pipon lake nilip Karbi Rangasar ame Koilamati aro pensi mei ingnipon mei pu dakiram ronghang lapen kongchun bang rasing singnar lason se batumi bangso seke ki piame along seke ki pipon atum lake senior advocate Sarthe Ronghi advocate Dhonison Lekthe advocate Rupon Timung lapen Salvation Timung atum chetong pen Rangasar atum aphan kang saya sai klardak pen than pachinipon Lason si rong flikebra rong troksi sese rong asara tumta chitong don pen traditional village court alam arjudun lo arong tin arup tin sitame mesen me et pen kang sai pon thekji aphanta than tekang lo Karbi Anglong ara doan aphan tame nitum Koilamati Karbi Rangasar aro me pen kardom pipijer lo kardom asi bangso potha kala puson lo nitum kedam tanga porahut nilip Karbi Rangasar amai ahin pen kachingki ke chathan ponate pini abangke nilitum Koilamati Karbi Rangasar aro tomansip panong lo ase pini tarin ko da serkep wosika cheklo surini ren ko rathom arni se nilitum phan apore thik pin lo arni thik pilo la se pini labang so teng se nilitum aphan seke ki piji aphan dipupen senior advocate ki hai tum wangsi ne tum Adap Koilamati Hawar Rangasar do anatum aphan nilitum aphan la workshop mate la non nilitum Karbi atum mitang bisar kendar aron matang te Karbi customary lo aron ateng pen kaching sai bisar kendar kaching sai thekji aphan nilitum aphan mesen seke pikang lo Lasi nilitum rongrop kacari neki joy kili setame nilitum la pusonsi ha mitang pisar pusaratum hotels tame la pusonsi nilitum mitang Karbi customary lo arora tengpen bisar kendar tame nilitum mitang se chiklem bon mom to bangso ang thuno visit pini asami tul bangso putha pini klar dak pen nilitum phan la non nilitum phan dipu pen la advocate ke hai tum Itheke ding dong wangsi mongso puthak mani tu phan misen ben sekepi tikang lo tangte ngang tum labangso pini kachitong de labangso pini mai kipado along rongkan pen chitong nulo adak pini nilitum Koilamati long bangke la Koilamati Karbi Rangasar aro mai long bangke
47 rong an chetong lo na rong asar dame 47 an chetong lo nang dun de phai dal son da tulang ma maten pini nang dun et de bang ke non total bang ke rong pokep ner kep lo asina dun de po bang ke non ini krisine kep rong ser kep ni sidu chon tang de hala nang dun de atum le hai tung ge chini ne na po la si hala tum aphan ge pi lo nal tum ki pu thui ge ini bangke latum bangke ini birta ka long leta hai athe bangke nilitum koilamati hawars tame inglongar lok la puson do ditum birta ka chabot eta hai po pena bangke kupine kisung ge boy pene ka siksak penta hai po asi pinia mai bangke la ong dung tum mangang chetong non si pini be sen penelito bangso awok saba asayang denga jai meg bani tum pichun polong Karbi Anglong Chokyola Pen Anil Sanrongphar report Northeast Karbi Live. Tate pini adun thu arsik jit lapen akinang soda birtan nonang ton pen aljikta. Flonial Long Karbi Film Society aru Kesengpon. Karbi atum ta lamarjan anat kapa prang ponason si thekpon longo lapen kachi hung ponta thekpon longo lason si Fuloni constituency ke parlo Harmon Club along Karbi Film Society atum pen patumi vosika chiklo ni phai engoda sir cap arni ada por phai crazy apor malam pen mei kang nipon bangsa mei kang nipon nang kok lake Fuloni along ta Karbi Film Society pu isi asong donangji pusi aro sengpon tanglo bangsa me along Karbi Film Society ame pu jiten rong parpen me chapahem pu ponsi me pangcheng pon me along aluhiaman pen kache tong don laken nong nam kache thang klong ahon sere Dilip be babu rong pi Sabina teron pi lapen penang an nong nam kache thang klong ahon sere atum che tong non si me RD pitong lason si me along kache than pon lake Karbi Film atum ta anso se mate Karbi Anglong pen ang tananta Karbi Lamarjan Karbi pindeng pen chenglok pache thang dunji aphansi kemang pon puta pachini pon lapen non ke bangji Karbi rison imso rongaje sertalin katalona huta Karbi Film Society atompenta pachethang ponji lapen Karbi rison imso rongaje aprang Karbi Film Society atompen isi lun kilun bom atom penang andolo bonta ke klang kle atom dopiklang lasi latum aphan isi panong pisi karaoke pu lun kachapate padu ponji bangsa long ase keme atom an aphan kangwai padu ponsi nong esitame piponji pusi pachini pon lasi Karbi Anglong atogano kedo araratum ansitame bangsa warsai nangcho endun tha pusi kachuningri pado te aprangsi nilhin pen la media courting jir tumhan nang tumhan aprangsi nil tum Karbi Film Society Central Committee hin pen nang tumhan kardom pajiriglo jasmet pet nil tum pini ladak phulunia hawar bangso kewang bangala hello Karbi Film Society Central Committee hin pen keche parai ponate Karbi Anglong arlu lapenang ang parsita ang tan anstame atokanu mate pirthe adang Karbia Lamarjan labang suke pache thangnunji Karbia apindeng sumpot lapen Karbia culture anso se pirthe adang along ke pache thangnunji aphansi labang sukabor ipon ajoinesi pini ladak hulunia hawar along stame iltum Karbi Film Society pu ladak ke sengpon lo jasemet ke lahalo isiaruo son lo labang ke la son thak sinilitum Karbi Anglong along ahomositin mate hawar tin stame nilitum labang so sengpon bomlo lapen sengpon patang eji lalo jasemet isia ke mangpon thu bangke lahalo Karbi Anglong atokanu kedu la artist atumaphan lun kilun atumaphan kecheparjana bang phubang phia tumaphan lahai huipen niltum chingki che thanlong lapen chingrum et pen isivet a platform along nitum la bangsu dora pet pen ki claim thegji Karbia khei phan Karbia culture phan Karbia pindeng sumpot anso se pirthia danglong ke pache thang pon thegi phan e clivet pen claim pon si paprang pon ji pulasu kamatha pon si pini nitum la bangso sayang deng bangke deng pon bom si claim pon bom lo Lasi eprang ke bang jilang same nilitum kapre ka size same nilitum deng ponji la ingdeng phokep mate sertalin Karbi Youth Festival Karbi risonim soronga je labangso ningkan phokep ke chok sertalin ke talona menpen nilitum la Karbi Film Society pen same Karbi Anglong adang atokanu sema
sitame ke paje thangamu sitame nilitum deng ponji so song tha ang deng asayang deng tin nilitum KCS pen cherapsi KCS pen bidi soreni tum che pachoi si asitin sameni tum claim ponji non kadok awe phanta ni tum chuning rilo pachini lo Karbi Film Society hin pen non herjong amalo nilitum ke deng ponji lake lun ke lun mate non alom penang an isi lun ke charlie tum ke joy ike do lake karaoke pu trek pen lun ke lun labang su kache patte bang nilitum Karbi Film Society hin pen la KYF Golden Jubilee labang su ke talona men pen mate ke pache thanga men pen nilitum Karbi ang long adang pia phan nilitum labang su sayang deng ba nilitum deng ponji la pen Karbi Anglong Puloni pen long bamon inti Qatar report Northeast Karbi Live Tata pini adun thu arsik jit lapen akinang soda Abirta nonang ton pen aljikta Dolong men kiru praya jokra ratum kisung kachetong na Lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo lin dogrong pi arong along kacheleng adolong kiru praya jokra ratum kedam kebang kisung na Bharatiya Janata Party mate BJP sarkar nangchari dat pen nilip arlota kaching thurasai penang an local MSC do desang se penajok thoi inglong arat kaching thuramo penang an klempon theklong lo Siluni jam pen dei thor BBDC atowar dolong hai hui ke ong dung kaching thurasai kedeng pon boma pot non kachari boma sarkar mate Bharatiya Janata Party sarkar phantra datum kachero pado bonta chokihela higher secondary school adung towar krong thom kachekok pen damchot lindogrong pi arong dream project mate mini stadium ki kem bom adung het kedo adolong arta ke ong pik pen ajok theng pi kithu nujok kithu et pen ajok men ruprayamat rongara datum kisung kachetong na Hadak araratum na chethando na tengke nitum la puparai ke do an arong arat an ke lasi highway lo pusi ke hoklo hospital punon nili block asai hem school college punon hithi barwa punon atowar akaprek ke damat thai amat si avelo exam ahut lang ke the ke dam ke bang lo kachar le klimso maratum ke dam jianta kisung lo pusi kachoningri pado Lasi Prabjin pen team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horan Singh Bay MLA Dr. Numal Momin Lapen local MSC Pavitra Rongpi Atumaphan Prabjin pen bangsa dolong nangkaselam pija phan kachoningri pado Lapen kithir thip adolong selam le aprang sitame kedam ke bang ke joy keji aphan pura kalbhart tame nangselam pitha pusi kisung ke pho arar tompen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachoningri pado Wala साठी तो बिया लोग पे nang tum kita mi konat iglo दाम जी के देख सारे लीलोंग जो है धक्कर बनाए दाम जी बोला सुमा फा ada nang tum la phang so pu rong ban ke bang pet adolong ke hen da yo ni nang tum aki yo mu chot aki sungu pilo ke chetong लीलो ला दिलोंग के नु के हानन हेन तेलो दिलोंग के नु नांता ला पुलांग hanang bom lang kai ta दिलोंग के mi hela तो long le ana lenge thi ban pini बहुत pini ki jog ta nang manai pi bang ave ke thek tum ta ang te long so lang ke bar khao ke the ma परखा त थेलो ang te lang ke the ut ke nang tum ko son na sei chela ता ला थे ला mi form skara chamlap be tilo bang ba ang te nang tum pilo pui long so de long phan ke la so dilong bang nang pa mi pi bek tha pasi chu ni ri den ji po ja le he jo te manai pi bek tha la pa long ni dilong ke la dai long ki hi na hapu la ver hala sa thi ka bi rong hapu hi ne block sa la ver hala long de mu bang ta hadak ta nang manai pi tha po ja lo dai long ke long ko da la lang lok lok sa ke khat lo Media ini sama, ang tum apa ni tum ang hang pen ang tum malong kebang sana. Hot sama, penili isi lam the kui bang ke, lalu je nili tum madulong jo satu tok bipen lendok rong pi arong, adilong along nili tum patumi alom lang ke the pen ajok dilong hinu daglo rup igrai lo, lapen isi pu dam thi pu bang ke lahan lo, nili tum labang so dilong ke chehlat nang rong trok laso ando lasi nilitum labang so dilong le available dang te nilitum ko chilaji phana sungo apu aberdo bons tame nonson barla apor ke mon arbi pena jok lang thilo bolong te nilitum kedam mi phanta siksak do lasi nilitum hospital bonon market bonon badu ajara kam non school
college punom tala bangso lisi ni tum chelat bom lo on sistami lo pini ang bong bangso adilong rup drive na jok ni tum pan ne sung lo si sir tuliramong hang pan sistami isi prabjin pen temporary adilong isi naksingshon type po sini tum Karbi lo charlia song pen ang ni tum pan churo chuning ri pon lo apo ke mi ge long pen aposi ang tum ang nu ni tum kan ning ji alam ke lo pohelo athema jo lo bangsu adilong kahino dak pen jok ni tum raratum ke chelat siksa lo nang tum pan ka chunuri lang ke la son hello la su dilong prabjin pen nang ki bunai pg pan sini tum aling ithi tum pan kel mc ko bitru rong pi pan stame la pen dr mumin sara pan stame nang tum pan ki chunuri ke la hello mara so dilong yang sini tum heno dak loti kring bala tame ka chelaji pan usumar school ke thon ke wa ni tum ka digdar do athema non bala apollo ni tum ki chelaji atwa long ka trek pen ka vedalo la an velo la yang se heno dak lo potini tum hokoda ni tum chela thai velo athema bala hot ke kai ke talang athe usumar ke chi thon dun ka chi roi som sing tum do lo nang le tum nang rab lo athema sununian tu dak chu khela anstane ukali dek kuping tame nawan pipa mikalo la bangke nang tum pan churulo la pen hem thipu la dak indoor stadium tame nang tum nang pilo la pen tum rara pan la haita hu bidhalo asi nala hai pot nang kleng pi la pen nawan pipa tame churulo mumin sara pan tame churulo tame ako la hai tame nang garap phile thoje pansi non nang tum mangnu ni tum chunuri lo ati mala so dilong kihin dak pen jok ni tum hospital damji school damji tame ni tum akiduri dokok pu ati mala so dilong yang sinang guna pipi poteni tum siksa luilo la pen siksa ulo la si nang tum pan chunuri le thod lo prabjin pen nang ki bunai pa prabje pansi nang tum pan nang chunuri lo Karbi Anglong Joki Hola Pen Anil Sonrongphar report Northeast Karbi Live. Tang te pini prime time Abirta lan pen sik kang tonik lo. Kadawai phanta kurwang thu la pen dometak me.